Italia sono venuto tosse. Mi sono venuto a me rompi a Venezia, Pola. Però me olime just Milanos. Milano meenutab mulle, ma just mõtlesin välja, millega ma seda võrrelda võin. Ja see meenutab mulle Ida-Berliini. Täpselt Ida-Berliin on see, mis tunne siin jääb, et nii Kesk-Liin kui ka mingisugusel äärealal, et täiesti Ida-Berliin. Minul endale, mis see tunde Itaalia jätab, inimesed on nagu sellised teistmoodi. Et ma oleks oodanud, et Itaalia on sellised, hey, et hey my friend, et tulevad kohe juurde ja neid sõbralikud. Ja tegelikult minu arust on see, et suht eemale hoidvad. Kogemata läheb üks käsi või jalg või nende koti vastu, siis nad vaatavad natuke kurja näoga tagasi. No ma ei tea, on seda siin. Ja siis me käisime Milanos, vaatasime Milano Dome, mis on siis maailma suuruselt neljas katedraal, varsti viies, sellepärast, et üks teine on ehitamisel. Meile vaatasime netist järgi, see nägi ka suht suur ja ebamaine välja, eriti piltide pealt. Piltide pealt on nagu kiirgas, aga see oli vist selleks, et nagu midagi marmorist jääks ja päike paistus peale. Nii et päris taheli. Ja nüüd siis teine päev näeb jälle.